batuk nggak sembuh-sembuh, baik batuk kering atau batuk berdahak, ayo ambil jeruk nipis atau jeruk lemon ya, belah dua, bersihkan bijinya, lalu panggang di atas kompor, lalu berikan kapur sirih ya, kapur sirih yang cair begini nih, baru taburkan di atasnya ya, oleskan di atasnya atau ditaburkan boleh ya, seperti ini ya. Nah, terus kasih sejumput garam ya, kasih sejumput garam ya. Nah, lakukan meminum ramuan ini selama 2 kali sehari sampai sembuh ya, sampai sembuh. Ya, jadi ini adalah ramuan tradisional yang sangat bagus ya. Jadi nanti sampai kapurnya itu mendidih ya. Kalau kapurnya sudah mendidih di atas asam itu artinya sudah matang, sudah bisa diangatin, minumlah selagi hangat-hangat. Ini adalah ramuan yang bagus untuk mengobati batuk ya, atau mungkin sakit tenggorokan, atau mungkin sulit nelan atau sulit minum juga ya. Jadi cukup bagus untuk mengobati penyakit batuk ya. Saya nggak tahu beberapa belakangan ini ada demam dan batuk ya, jadi untuk mengobati batuknya inilah kita bikin ya. Kalau demamnya itu bisa, tadi kita sudah pernah belajar yang membahas obat demam itu bisa pakai paracetamol ditambah puir 16 ya, dicampurkan ya, atau mungkin boleh pakai pucuk pisang atau dikompres es batu ya. Jadi, dan tentu saja harus banyak minum ya, karena saya nggak tahu belakangan ini penyakit demam dan batuk itu apalagi di daerah yang setara area SD ya, itu saya lihat sangat banyak ya, apalagi di satu kelas anak saya itu ada berapa orang yang kena ya. Mudah-mudahan jangan ada lagi yang sakit lekaslah sembuh ya.